Bagi Anda yang mau upgrade PC atau laptop, di sini saya ada jobs di luar di daerah Kletek Sidoarjo. Pada kesempatan kali ini kita disuruh mengupgrade PC dengan tambahan RAM 8GB. Sebelumnya PC ini RAM-nya 2GB, kita tambah lagi sesuai permintaan yaitu 8GB agar lebih kencang ketika buat kerja. Nah, bagi Anda yang membutuhkan upgrade baik itu PC ataupun laptop, upgrade RAM ataupun upgrade lainnya, silahkan hubungi pada nomor yang ada di video ini. Ini salah satu konsumen kami di daerah Kletek Sidoarjo. Semoga bisa bermanfaat.